Bon tardi oyentenan di Voz di Boneiru y tambe esnan cu ta sigui nos riba plataformanan visual cu ta YouTube y tambe Facebook. Anto na televishon Kanal 74 di Mi TV, Voz di Bonaire. I awe tardi nos ta ei atrobe ku nos kombersando ku Emma, pero prome ku esei nos kier a rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku Nos ta eksponé semanalmente esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat i òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki pero no ta Risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin otro invitadonan huntu ku nos den nos studio di Bos di Boneiru. I un ta hopi konosí pa nos oyentenan i nos tin huntu ku nos awe tardi e Partisipantenan, kursistanan di e Un Granito di Kanto bou di direkshon di Rignald Vidal, kennan dia dieseis di novèmber ku a pasa ei a risibí nan nan sertifikado di partisipashon Un Granito di Kanto. I nos a invitá dos di nan awe tardi, ken ta Lourdes Felida Laurens i tambe mihó konosí komo Chon Teodora. Mi ta laga nan saludá nos hendenan, despues nos ta kombersá. Bon, laga mi duna nan ta bisa ladies first. Bon Ladies tardi. first. Bon tardi na tur oyente. Mi ta Lourdes Felida Laurens. Mi ta kontento ku mi ta aki nanan. Danki p'e invitashon. Sí. Di mi parti tambe Emma, bon tardi, Boris, bon tardi. Bon tardi nos oyentenan riba tur dos e situacionnan cu nos tin, tanto na radio como na television. Television, si. E Voz di Boneiru awor aki ta mundialmente. Si, Ta rond mira nos mundo tur nan ta mira caminda. nos. Y nos awe tardi pa nos combersa un tiki di e Granito di Kanto aki ku a kuminsá for di aña pasá na mei. Nos a kuminsá, mi tin ku bisa, na Rincon. Anto ora nos a mira hopi interes, nos a bini Playa tambe. Anto i el a sigui. Tin, nos tabatin vários partisipantenan, pero beintinuebe di nan nos tabatin. Pero djasabra ku a pasa tur no a bini pa por a risibí nan sertifikado di di partisipashon, ma nos tabatin diesinku tòg ku mi ta kontentu ku por tabata presente na e entrega di sertifikado. Mi ta keda puntra kiko e Lourdes i tambe Chon kada un ta konta di nan. Mi ta laga Lourdes prome. E meta principal ora a dicidi na participa na e workshopnan aki di señor Rignald Vidal, por ehempel, loke a bira mas sigur di bo mes of ke a mehora e tecnica di pa canto of ke a traha riba mehoracion di calke aspecto specifico? Contami. Asina eigenlijk mi tabata kier a Drecha mi manera di canta, ya, hopi hende ora nan ta canta, nan ta canta boy douche, anto semper ta sona bon. Pero ora bo sali for nan, semper bo ta tende, ya, tin un par di cosa bo tin cu cambia. Anto dor cu aña pasa mi a cuminsa cu un curso di cuarta na Hopi Cultural, mi mi ta ta kier a siña toca y canta a la vez. Esey ta loke a atrae mi di e curso ora cu mi a tende di dje aña pasa. Y Chongo? Wel, Emma, cantamentu mi ta gusta fe dia mi ta na scol, anto semper cierto canticanan a keda den mi den mi mente, anto mi sa toca mi disconan, mi ta acompaña nan, esey, anto despues cu mi ta Amigo ku Rignald Vidal, mi a bin komprondé ku pa bo kanta bo mester tin sierto téknikanan tambe. Sí. Anto awor aki na e edat ku mi tin aki penshonado kaba ma mi mi ta haña hopi tempu ku mi por dediká na e pida nei. Anto esei a bai bon pasobra mi a ripará ku tin sierto kosnan téknikanan ku bo ta siña ku ta pone bo ku bo por dominá bo almen di rosea, bo bo pronunsiashon, bo artikulashon ku tur eseinan. Anto esei mi a haña. Hopi, hopi, hopi bon di e e granito ku nos a haña, si manera e a yama e kurso, e granito, anto el a bai bon. Mi tin mi tin e impreshon di e otro hendenan ku a bini tambe, ku tambe na final a bisa mi, pero Chong, Tin hopi kos ku mas siña ku mi ta sa. Sí, no? I. Anto esei ta bon. Nos a bisa granito pasobra nunka bo ta kaba siña. Juist. Bo ta haña tin bia bo bo por sinti manera e les ta bai smooth of pero ta ta e lokenan ku nos ta haña ei tur siman of tur e kada dos siman nos tin ku praktiká nan pa asina ei bo mehorá. Esei ta sigur, paso loke ku Vidal a bisa tambe, Lourdes por bisa tambe ku tur siman e ta bisa ta ken a praktiká. Anto el a duna diferente manera ku bo por praktiká. Sea bo ta praktiká bo ta chapi den kurame nan bo di bisa òf bo ta sinta den bo balkon patras loke sea no. Tin bia ta bisa ku e mes tempu ke ta train òf e ta train ainda tin hende ta pasa bisa bon ta hende loko esei ta hende ta grita e ta hasi su kosnan pero e ta e sistemanan ku ku ta yuda bo pa sierto kosnan. Esei e kon Lourdes i Chon paso ta asina mi tin ku puntra kada un di boso a eksperenshá tambe e tayernan. I tabatin un aspekto ku tabata super positivo òf un reto pa boso? Ya, Chon a bisa un par di kos kaba. Loke mi kier a agregá ta si ku e halamentu di rosea, ya, mi sa ku esei ta hopi importante, no solamente den den kanto, pero tambe pa bo salú. Anto ta algu ku semper mi a tende, pero mi no tabata sa presis kon hala rosea di manera korekto. Ke men esei pa mi tabata pa mi tabata un reto pa mi siña hasiel. Anto tambe loke meneer Vidal a siña nos ta ku eigenlijk ora ku bo ora ku bo hala rosea bo por hasiel en bèrdat tur kaminda. Anto bo no tin mester di manera musikantenan mester nan kitara of of nan instrumento pero bo por hasié tur kaminda. Papiando tambe. Papiando tambe. Anto bon ku Emma bisa esei pasobra el a bisa mi tambe ku e téknika di rosea e ta us'el ora ku e ta papia ku hende gewon. Ora ku e ta kombersá ku mi tambe e ta bisa mi bo sa ke mi ta hasiendo awor aki? Mi ta usando e téknika. Anto Lourdes a Experiencia durante tur e tempunan Lourdes a practica nan tambe conversando of ora ta bay train cu e cuarta. De bes en cuando mi sa hacié, no semper, so tin bia mi ta lubida, pero loke mi haci tambe hopi ta tende muziek, no, anto pero cu otro manera di wak, di tende, pasobra loke el meneer Vidal a siña nos por ehempel ta cu ora bo ta canta, Bo tin ku pronunsiá e delaster lèter di un un palabra. Anto esei a hasi mi mas konsiente eigenlijk ora ku bo ta tende muzik, bo ta tende por ehèmpel bo bisa un word, pero nan ta bisa word. Ke men di sierto kosnan asina mi a bai ripará ku bèrdat ta téknika e nan ta usando. Pasobra meneer Fidal a siña nos esei. Sí. Esei ta kai bou di artikulashon. Artikulashon. Anto e naturalmente papiamentu ku kantamentu ta bai huntu. Paso bo mester bo mester tin bo téknika di hala rosea. Paso asta bo ta papia, si bo ta papia un pronunsiá un un kon ta bisa un un zin un frase un frase largu. Segun bo ta papia bo por siña Rosea tambe. Pasobra tin hende ta papia bai anto keda siña Rosea pero de laatste palabra sali na mitar bo ta asina tur e kos ei ta teknikanan ku tin tantu pa ora bo ta papia i ora bo ta kanta. Boso ta kòrda kuater tabata e kuater. temanan ku semper nos sa usa. E ta skibi riba bòrchi. Den e kurso? Sí, sí. Ah, di Vokal. Artikulashon. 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 Interpretashon i entonashon. Entonashon. Sí. Ke men t'eseinan t'e kosnan ku bo tin ku keda train. Un tin un tin otro manera pa bo hasi ku ta di keda praktiká, no? Maske maske ta bo so òf huntu ku otro hende, pero si bo praktiká esei ta den tur kos, bo praktiká mas mihó bo ta bira dia pa dia. Kua di e e téknikanan bo sa haña mas balioso òf di e kurso mes kiko tabata mas balioso pa boso den e tayer ei? Pa mi e halamentu di rosea. Sí, no? Sí. Ku manera Chon a bisa awor i tin bia bo ta kanta anto na e delaster parti bo stem ta zona manera un pip pasobra bo ta bezig sakando delaster pida rosea ku bo tin den bo barriga bo ta sakando e po ki men di esei mi a ripará seka mi mes tambe anto ku awor mi sa di ki manera mi por hasiele sin ku e delaster pida ta sona. Pip manera Un ta pip, bisa. sí, sí. Of tin ora e ta tembla. E ta tembla, e ta, e ta, e ta, e ta wipe. E ta, Sí, sí. sí, sí. Pero, pero e, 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 loke mas importante of interesante ta ku nunka mi paga tino riba dje, esei ta ora ku mi sa mira hendenan kanta. No, no, nos, nos hendenan aki ku no ta profeshonal, pero mi sa mira profeshonal mes Hasi e kos ento pa bin komprende ke kos ainda den nechi pa hasi e manera di hala rosea ora bo mester. Anto mi sa mira nan kanta sierto kantikanan ferfelu, kantikanan ku ta eksigí kon bo mester dominá e halamentu di rosea pasobra si no si no e ta sali malu. Manera hende nan ta kanta opera no? Sí, por ehèmpel. Anto mi ta bisa Rignaldo pone énfasis riba esei. Ora bo ta bo ta bai kanta, ora bo ta kanta, bo mes a hala rosea hisa via e ta bisa via pulmon. Bo tin ku usa bo pulmon naturalmente, pero no de demostrativo bo ta hisa skouder, hala rosea grandi ariba, anto esei bo tin ku hasié skondí ku bo barika, ku e públiko no ta mira ku bo a hala rosea ariba i tin bia ardu ta sali na kara ku garganta ku kos. Pero ya, ta eseinan ta konan ku bo tin ku evitá ku e téknikanan ku el a siña, ku el a duna bo. E interpretashon tambe, no? Interpretashon, kon bo ta interpretá e kanshon. Anto pa asina ei nos por, nan por. Tambe kon nos a bisa komprondé kiko bo ta kanta, no? Pasobra tin bia bo ta interpretá un kanshon ma bo no ta sinti, bo no sinti kiko e shon a kanta, no? Sí, esei ta loke el a splika. En bèrdat tambe el a bisa ku ora ku bo ta kanta tin bia e nan ta kòrta un palabra den dos òf nan ta pone e e aksento robes. Anto ora ku nan kòrta e palabra na dos, nan ta aprovecha pa hala rosea, pero ya e ora e ta sona straño. Sí, e hopi triki, hopi triki ku nan ta usa ku tin biaha ta kai bon. Ai, ai. Awor e tayernan ei a kambia boso vishon òf riba boso manera di kanta. Por ehèmpel, kuminsá pensa otro di propio potensialnan. El a, el a pone boso. Mi ta kere, ami ta kere ku, mi, bon, mi no sa di Lourdes, pero dor ku ami ta den e sekshon di bida awor, ku mi ta ku penshon, mi ta tin yen kos ku mi ta tin tempu i hasi tempu na e, di drukte ku mi ta ta ku trabou, otro kosnan. Pero awor aki mi ta purba hasi tur lokual ku mi tin gana di hasi. Anto, esaki ta, ta un di nan. Anto no ku mi ta bai hasié ku mi tin ku bai buska un karera pa bai hasi tampoko. So ku e karera un kopo bo bai drecha kopo bai dies diesinko aña ya bo a yega shen aña. Anto e ora e kos mester keda. Si manera un hobby no? Ah si. Hobby pero trese bon dilanti. E mester keda dushi pa mi pero mas ke un hobby purba hasié bon si no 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 hasi kopo lobo. Esei ta mi pensamentu no. Si ta asina mes. Pasobra Por ehempel, tantu Chon komo Lourdes ta toka kuarta tambe, no? Ya, e ta, Chon ta un maestro den kuarta, ami tambe un principiante mi ta. Pero ta tur dos bo tin ku esei un tiki mas duru. ora ku bo ta kanta so. Sí, No, sí, pasobra sí. tin pone atenshon riba e dedenan pa bo pone pa e akord sali bon. I e Plus bo melodia. tin ku Tene kòrda di melodia. e téknika Aha. pa bo kanta bon Sí, i precies, kompañá bo, precies. no? Sí, anto ta asina tambe ku sientífikonan tambe a a a sa saka afó ku ora bo bira grandi ta bon pa bo òf siña un idioma òf siña toka un instrumento pasobra e ta e ta yuda bo mente hopi bon. Sí, Ke men di dor di esei tambe mi sa ku nos ta den bon kaminda. Sigur, sigur, si. Mi ta ami ta ami ta disfrutá. Sí. Sigur mi ta disfrutá di e kos ei pasobra mi ta tin diferente otro hende huntu ku nos den e grupo di Hòfi Kultural na Monte Bisa. Ora mi a bisa nan ku mi ta mi ta bai wak kuminsá kanta, nan a bin mi tras ke di Lourdes ei mes ta den e grupo tambe. Nan jump sa kon Lourdes ken a trae Lourdes pa bai pero mi a bisa Andrei, mi a bisa defuntu Amancio Bata. Tur a bini e defuntu mes a canta na idioma africano, bo ta acorda? Ta berdad, si. E men di e cos e cos a bay tremendamente bon. Mencionando nomber di señor Bata, nos a prome cu nos a cuminsa cu tur e ceremonianan ey, nos a tene un minuut di silencio p'e y nos ta cord'el tambe pasobra Net e dia ku mi a komprondé mi mester a bai un entiero, anto mi no ta tei, pero Meneer Vidal a konta, òf boso tambe por konta, kon el a kanta, despues el a bole kanta un kantika mas di su mes, no? Sí, sí. E tabata un hende hopi amikal, no? Ku ta gusta e kosnan aki tambe, gusta Perfecciona cierto cosnan maske ke sa algo di dje. Sí, e berdad. Sí, esey ta tambe loke meneer Vidal a bisa, pasobra el a bisa maske con bon musicante bo ta, semper tin cosnan cu bo por siña. Claro. Anto e mes ta bisa e ta siñando te ainda di otro hende. Anto te tin hende a bini den e curso tambe cu ta cantante caba, pero toch no a bin, anto esey el a aprecia hopi pasobra el a bisa Bo ta siña semper algu. Algu, sí, sí, sí. Hopi bia bo ta kere, bo ta kere ku bo sa un kos. Anto, ora bo yega, kaminda bo tin ku hasi e manera mester ta, e ta desepshoná bo. Mi konosé tin hendenan ku ta bai un bai pa hasi algu, nan ta sali be djei nunka mas nan ta bai hasi banda. Pasobra ta hendenan ku por ta no ta prepará pa akseptá Nan nan kosnan nan kosnan ku nan ta kai kòrtiku kuné. Tiku, ta bèrdat. Manera Chong i Lourdes, boso lo rekomendá otronan pa bin e tayer aki? Ta klaro. Si tin mas den futuro i Ta klaro. na ken asina? Ami lo ami lo Na ken rekomendá i kon, tur dikon? Ami lo rekomendá tur hende hóben ku ku ta drentando farándula awendia òf tin intenshon pa drenta farándula hasi esei. Maske ku bo no bo bo no tin intenshon di bai siña bai drenta komo kantante pero ta bon ku bo sa e táktika òf ke kon ta bisa e Téknika. e téknikanan aki pa bo por yuda un otro. Òf pa bo mes, pasobra mi ke men mas bo sa den e henter e mundu di farándula, mas bo sa, mas mihó bon prepará bo ta. No, no, no keda, no keda ke kustumber di kanta i kurá di kas i so. Sigui kana bai, bai wak kon bo por sigui desaroyá. Promé ku mi sigui, nos ta, mi ta kòrda ku ta bai tin un karaoke festival na Kòrsou. Anto net e dia ei nos a cambia di sitio, nos a bay na Fuhikubo y tabatin un seis persona asina ki cuminsa a bay Corsou. Ora cu nos a sa ken a invita nan pa bini, nan a bin. Tur a bini serka meneer Vidal pa yuda nan. I nan ta tin hopi tempu pa pa por a haña tur e e tèknikanan, pero e loke nan si ku nan haña la hasi èkstra training ku nan djadumingu mèrdia, anto asina mes nan a a bai Kòrsou i nan a sobresalí sobra Boneiru a sali ganador na e festival ei. Nos ta tin Jammer nan bini, Luchaska Yanga, Tante Lenny tabata ai, un par di nan a pasobra nan mester a canta dos bia. Anto un Boneiru a bai mi kier sa ku kuater na e final. Anto e jefrou Yanga a sali a sobresalí riba Aruba i Kòrsou. Hopi bon. Si. Si tin ora ku nan ta haña nan okupá ku no por a bini na e tayer despues, pero nan a siña hopi si. Mi ta spera ku mi tin un par mi tin un par di sertifikado ku a keda ku nan presensiá, nan ta presente djasabre. Nos tin ku wak kon ta hasi pa nan haña nan sertifikado i tambe tabatin alsta muchanan tambe ku a bin hóbennan. Dos di nan ta kanta den misa, nan ta kanta huntu ku Fitipaldi. Fitipaldi mes mester ta tei tambe pero nèt wikènt el a bai pa un Ta tin otro compromiso. Otro compromiso aya na Aruba segun mi. Anto e tin di nan tin biaha pasobra tin di nan mester bin cu mayor no. Si mayor ta druk nan ta yega. Jammer mi a manda puntra un y di ah mi a lubida. Of ta tin otro compromiso, pero ya. Mi mi tabata bisa semper e meneer ta bin fete Kòrsou no, laga nos por tuma un tiki tempu pa nos por presencia e tres oranan of tin dos ora pa pa nos por halsa nos balor di kanto aki na Boneiru. Esei semper mi ta ke. Anto mi mi mes personal a yega i bai asta na un señora ku sa duna les na Transoregio. Mi ta kòrda ami, Yonchi Dortarlina, un par di kantantenan ku te ainda ta ta sobresaliendo. Alvin Bartz, nos a bai seka nan. Nos a bai tambe Rufo Odor, en pas deskanse, e tambe a yega e bin Boneiru pa pa yuda nos. Anto semper nos ta bisa na Rincon. Anto hende di playa tambe ta bin Rincon, pero ultimamente nan ta bisa e caminda bira peligroso, nan no ta bini. Ta p'esey nos a haci djabierne na Rincon, anto djasabra na na playa, pa asina tur hende haña un oportunidad di bay dilanti. Esey mi ke mi ta enfatisa cu nos ke pa nos Mehorá nos manera di presentá den públiko, den bisa asina. Mi mi ta kontentu, un pida ku mi remarke ku mi ku mi tin, ku ta e fundashon di Emma Kunst en Cultuur, no? E ta yama? Si, si. Anto ki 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 esfuerso ta hasi pa gratuitamente duna un hende Chèns pa alsa su kalidat òf drecha òf bin tuma pa promé bia. Anto mi sa si si ta mi sa ku lo ta tin hende ku lo kere bai ora bo a kobra si bo a kobra pa e e situashon ei. Anto mi ta bisa nos no sa kuantu chèns. Nos ta haña tin ora nos ta laga e bai. Ta bèrdat. Anto esaki ta gratuito, no? Sí, ta pensá esaki ta dor ke ta dor ke ta dor ke ta por nada probechá, no? Si ta kos ku bo a gusta òf kos ku bo no a gusta, bo ta sea bo ta sigui kuné òf bo ta laga e para, pero mi ke bin pa bo wak ta kos ku por a yuda bo. Sí, yuda bo, sigur sigur. No, mi a menshoná di e ninai un un temporada tambe Tika Gil. Ku a siña tur a bai un conservatorio a tambe a bin duna nos te ku nos a lanta asta un kor nashonal di Boneiru atrobe ku hopi esfuerso pa bo mantene un kor tur hende ta puntra ki dia nos ta sigui pero nos ta bisa mi ta bisa boso kuminsá no nos tens riba un hende so nos ta tantu adulto tantu mucha e skol masha bunita. Pero niun hende ke tuma e e responsabilidat ei. Anto esei ta pone ku hopi biaha un kos ta para na mitar pasobra nan ta stens muchu riba un persona so òf dos persona anto niun hende ke tuma e responsabilidat. Mi no sa ku na na lagere schoolnan skolnan básiko awendia ku nan ku nan tin ora di kanta na skol. Pasobra na e tempu nos ta tempu nos ta ta tin ora ta tin zangles ta no Sí, nos sí. bisa. Dat soort provans. Anto anto ku kende tem mi ta papia ki tem mi fraternan. Hey. Anto bo kanta bo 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 risa kanta falso tampoko. So nan ta dirigi bo di tal forma. Ku mester bai kanta un manera bon. Bon. Anto Ta ma bèrdat. ma mi ta kòrda tambe na misi Coromoto ki ten ten mi ta mucha mi sa bin bin Boneiru vakansi nan sa tin un kor masha bunita mes. Anto ku ta Lulu Lulu Boy. Lulu Boy tabata toka òrgel. Juist. Awel e kor ku ta tin mi mes ta tin un prima den dje diferente Famianan den dje tremendamente e combinacion di stemnan tremendo anto mi ta bisa con ey mi sa ta dicon nan a na des Nan na des mi kier sa mi no sa awoki riba nan rooster pero mi tin cu bisa esaki 12 aña pasa nos fundacion atrobe a bin cu e iniciativa Papia ku RK, schoolbestuur, papia ku tur e hoofdnan di skolnan. Nolly Oliana tabata mi persona ku ta duna presentashon di powerpoint na tur e skolnan ei pa asina nos por a drenta skol. Nos a hasi asina tantu esfuerso komo Stichting Kunst en Cultuur pa por a trese musika den skol. Anto mi ta tin algun, por ehempel, Franklin Scherton, awor ke ta duna sinfonia tambe eina. Nos a nos a hasi e tabata duna nos teoria. Asta nos a kuminsá komponé nos piesanan na Rincon, na Sentro Tuturutu. Mi ta kòrda e kantika Naturalesa. Nos mester a skibi algu, anto nos mes por a pone notes. Pero al final ta tres persona keda. Ami, yama e señora Nijbijkerk, ami ku segun mi ta Yvette Anthony. Nos tres si. Aina mi tin mi haña un sertifikado, ma nos un hasié ofishal ku pa pa e la bisa prensa bin etcetera. Pero nos A hasi hopi intento pa bin ku e músika na skol, kanto. Te ainda nos ta pendiente pa bin ku sierto kosnan na skol, pero dos aña pasá nan a wanta nos komo stichting pa tuma duna otro otro fundashon oportunidat, pero ku fundashon ku no ta na altura di Boneiru su kultura. Ya? Anto nos ku hende spesialisá ku por hasi esei, nan ta neglishá nos. Pero ainda e speransa ta ei, pasobra nos tin nos tin hopi proyekto pa entamá huntu ku Veronica Mercera. Nos tin kos kla grabá sperando riba un sea un supsidio òf Si e ta tuma un subsidio nos ta hacié via radio, pero nos tin nos tin material cu por haci esey. Nan nos ta acerca nos, nan ta presfera un un persona cu ta bon den, no no bon, con nos ta bisa fama, fama, no? Pero pa fama, pero no tin no sa nada. Ami ta bis'é gewoon paso nos sa kiko nos tin. Si práctica tin ku mustra ku un hende por si òf no. Paso hopi bia bo ta haña un ya laga nos bisa un profeshonal ku ta dominá sierto partinan pero e por tres'é e por e por bend'é. Antes e ta farfelu paso bo tin e kapasidat pero bo no sa kon tin ku Duna un hende. Sí, ta bèrdat. Un otro kos nos a papia di, mi sa, mi sa ku Lourdes ta kòrda, nos a papia den e kursonan di un kos ku jammer ku ta sosodé, tin ora mi ta bisa tin biaha pa flowera por ta, òf mi no sa kiko, pero e tin hende ku no por kanta bon, no? E ta flow pa siña òf ta kon mi no sa, pero ta usa un aparato, e mic, e mikrófono ta yud'é. Sí. Nos a papia hopi dje esei ku tin hende e ta kanta masha bunita, bati man yengo, pero si nan kita e mikrofon for dje, E ta sona otro. E ta sona kompletamente otro. Awor aki bèrdat mi. Anto ku tur e téknikanan, teknologianan moderno ei. Ta mi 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 ta bisa despensá mi palabra mi ta mi ta kere e ta hasiendo floho. Ta bèrdat. E ta Sí, e sí. ta duna bo e esfue e ta laga bo hasi esfuerso pa drecha. E ta Ta laga bo bèrdat. keda ko Bo ta parotin ke bira tu bai. parotin ke tu bai. Ante kos ei e ya. Ta kada hende ta disidí, no? Sí, sí. I si bo sa ku ya bo bo ta kanta bon den tono, bo mester hasi esfuerso pa pa Sigur, siña. sigur, no? Aha. I nos ta kombersando awe tardi ku Lourdes Felida Lourens i tambe huntu ku Chon Teodora, kennan a risibí nan sertifikado di partisipashon di un granito di kanto bou di direkshon di maestro òf instruktor, pasobra e ke bisa dosente, instruktor Rignald Vidal. I nos tin ku bai pa algun komersial i dis nos ta bèk ku mas informashon riba e granito di kanto ku nos tabatin bou di direkshon di Fundashon Arte i Kultura di Boneiru. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C dos 35 pa oficina di cas. Anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Sí, asina. Danki na nos patrocinadornan cu ta haci e programa aki posibel. Y tambe awe tardi nos ta conversando cu Chon Teodora y tambe Lourdes Lourens. Felida Lourens, sí. I nan tabata dos personanan ku a presensiá e tayer bou di direkshon di Reginald Vidal. I mi ta kere a puntra, mi sa promé ku e tayer aki boso a yega i dun mei na un festival di kanto òf? Ah, mi nunca, pasobra mi kisa mi ta muchu, mi ta muchu timido pa bai hasi algo asina. Sí, no? Anto mi tabatin, nos tabatin tambe un kos ku mi haña hopi great e mainta ei, ku tur hende mester a kanta un kantika. Kanta, anto despues nan a risibí sertifikado. Mi ta spera ku meneer Boris a haña kon nos ta pasa, nos a pasa e dos kantikanan, sí, esun di Lourdes. Lourdes a canta un bunita cancion di mama, anto John a canta un cantica na ingles, Bridge over Troubled Water. Mi ta spera cu Boris tine, anto ora nos ta asina leu nos ta pone nan. Si Boris, pasobra e mandamentu di e e cosnan tin biaha nan ta bay. Si. Ay, ay. Si, ma mi tin mas pregunta. Nos nos a keda di mira algun potret mas. Loke ku mi por bisa si ta e nòmbernan ku huntu ku chònnan ku ku mester a ku a risibí e e sertifikado na un momento. Nos ta tin por ehèmpel Harold Doran. Sí, tambe ta bon cantante. Sí, Harold a canta un cantica a capella, no? Anto mi ta mi ta gos'é un mundo paso e ta el a canta un cantica anto todo ke ta todo ke ta cant'é bon bo ta bo sa fe na cuminsamentu ta cua ki yama e hasta cantica di keda. Pasobra mi mi sa di hende ku ta kuminsá kanta un kos ta te ora por ta ta sei kaba bo ta bisa ah por ta ta tal ta di pero e ta kanta bon kaña kaña akompañamentu di músika seka mi bisa tremendo kantante. Mi sa pasobra segun mi e tambe a E sa bai karaoke ne. Sí. So un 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 bia ku la bin prome bia nan tin ey manera e sa kanta na karaoke. Pero mi ta mi ta gos'é paso aunke ke pasi'é bon kaba hopi bon. Sí. El a bin pa buska mas fasilidat ku mas trankilidat e por kanta. Esei esei mi ta gosa ki piende asina. Nos ta tin tambe Max Maximino Teodora ku ta Chon, Lourdes Nicasia, esei ta mihó konosí foto Lula. Lula. Lula toka ku su ku su kitara. El a el a obligá mi lanta balia. Sí, sí, sí. El a balia un bolero di Lula. Lula toka un bolero, kanta. Ba balie. Ya tin mi casá hunto cu e, ba balie. Great, great. Sí, Anto, tabata echt bunita. mi a mira tambe con bo ata, ata nos ta Ata mira Lula, Lula ei, sí, sí. sí, cu su guitarra. El a canta bunita, Sí. anto compaña su mes, sí, sí. Anto el a bisa mi tambe cu ta cu 65 aña el a cuminsa siña toca cuar, Ay, guitarra. Bon. Con bo laga, con bo laga. E edad no ta conta. No. Nos ta tin por ehempel Raisa Wilsu. Sí. Raisa dor di su pasobra e ta hasi karate, tin bia e ta representa Boneiru pafó di e ta bai afó, mi kier sa lastu ta Chile, anto lèsnan a keda atras ku el a el a bisa en por bini e mester a hasi su lèsnan pa e bin bei, no e un siman ku lo a pèrdè. Anto nos ta tin tambe Judith Tilman, Gulu tambe ku a bai ku el a bai ku vakashon. Jurien Ascension, Julieta Engelberta Coffie tambe ta ku su famia na Kòrsou, Eric Monte huntu ku su kasá Ava Newton, Griselda Diodora, André Chinquiyu, esei mi mester remarká algu pasobra el a siña El a tra canta un cantica na papiamento. Con plaga, esey ta un di nan cu ta hunto cu nos den den Hockey Cultural. Si, esa toca ta base ta toca of ta kico? No, e ta toca, e ta toca banduria, un tipo di instrumento, parse bandolin en realidad. Pero e ta un hende, hasta e ta un tiki, e tin un tiki handicap cu un di e oreanan, ke ta scucha dje bon, pero E e tin esfuerso, mi mende e ta hasi esfuerso. Chon a kompañ'é ku kuar? Sí, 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 sí. Anto el a el a kanta M'a yega lat Sí, sí. di Rudy Pla. Wally Tamaré. Nos ta tin tambe ya nos lo entregá su señora su sertifikado. Sí. Defuntu Amancio Bata, ku djasabra awor nos lo bai. Si, su entiero ta tuma lugá. Ta tuma lugá djasabra, no? Un or, entre un or pa tres or. Si, si, na nos konsuelo. Si. Nos ta tin tambe Marlene Yanga, Glenn Albertina tabata a pidi su desculpa e ta sinti quebrante salud. Ah, e tambe mester a bini? Si, si, si. Como la. Gran cantante tambe den tempo su tempo. Si, si. Anto Gilda or Hermenegilda Winklaar. Aha, Ida. Tambe bon cantante. Ida to tambe. Ida cantante ranchera, masha bon. Yarleny. Reyes Sanchez, esun di 12 aña, ku ta kanta den misa huntu ku Fitipaldi. E tambe el a dun na kanto krioyo sali, segun mi, segundo finalista. Raisa a sali, a sobresalí den tumba i tambe kanto a kanto krioyo. Raisa, sí. Anto Astrid Coleman, Mariela Winklaar, Luchaska Yanga, Mariluska Reinschot i Felix Keller. Tur nan nan sertifikado t'ei pa nan por jammer ku tur un bini e dia ei. Anto ta tin tambe ami mes a risibí mi sertifikado. Anto nos a kuminsá na alfabèt, no? A B, B ta final, e ora mi a kai den E. Nos ta tin presensia di deputado Nina den Heyer ku ta tin hopi tempu pero el a duna nos kuater, nos sinku, André, ami, Astrid, Astrid i tambe Ava. Nos a haña nos sertifikado na man di Nina den Heyer. El a hiba palabra tambe e mainta ei. I Rignald Vidal a keda masha kontentu ku su presensia, pasobra e ta ke en bèrdat pa mira pa nos mandatarionan òf prensa bin apresiá loke ke el a bin hasi pa nos. Anto p'esei el a haña masha el a keda agradesido ku ku nos diputado por a tuma un tiki tempu pa bin hasi esei. I pasobra tin ora nan nan sa di e e aktividatnan, pero nan sa por e manera nan ta bisa kome bebe no. Anto e nan ta ekspresá e ora ei nan ta hañ'é masha kontentu tambe ku nan por a presensiá pasobra mi ta invitá tur biaha. Esnan di skal tambe. Pero un ta tur ora tur hende tin e oportunidat di presentá, presensiá algu asina, awèl tòg nos a keda agradesido. I kon boso mes haña e mainta ei? Laga laga Lourdes bisa. Mi tin ku bisa mi ta tin un tiki nervio. Sí? Sí, pasobra tabata delaster dia, anto bo mester a kanta tambe, pero el a bai bon, ta ta leuk, e grupo tambe ta ta hopi leuk. I mende nos a pasa bon, ora bo mira bek no, anto sierto momento bo ta menos nervioso, anto e ora bo ta sinti sinti ambiente mas miho. Mi kier sa Ora ku bo kaba kanta e nervio kita no. Sí, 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 sigur, sigur. Ay, ata nos ta mira bo ahí ku bo flor. Na bin bo, ah, mirando bo ku e flor, Fidal di awe mainta un ta, ta un show e ta. Pasobra nos kada un a kanta, anto e tabata manera un show. Anto despues di kada Presentacion nan ta bati man, sa anima nos. Sí, sí, ta hopi leuk. Sí, sí, sí. Tiene haci esfuerzo. Esey mi ta, mi ta bon. Tiene haci esfuerzo. Tin cu ta bin cu nan cuarta, cu nan coy toca. Anto pa nan presenta. Sí, sí. Anto mi ta kere esey ta bon paso no, no cantamento so nos a haya, haya tip riba dje. Pero nos a haña tip tambe como como un hende cu ta actua tambe, no? Ta berdad. Con como ta como tin cu perform un me riba stage. Como tin cu para, como tin cu zwaai bo man, no cual la mustra cu e habi dede of cera dede. Sí, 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 sí. Tur e con ey ta ta tipnan cu ora bo ke Por bo sa nunca, bo por haña bo un bia riba stage anto bo tin cu bo tin bay presenta anto bo ta bo ta faya cierto conan. Aunke cu cu bo no ta profesional pero toch si bo pasia mas mion posibel lo ta bon. E nerviosismo ey el a bisa cu e mes tambe tin tin ora el a siña te hasta cu por ta otro bianan le a siña bo como tin cu contene e nervio. Sí. Anto manera mi kier sa mi a puntra caba gosto de recomenda otronan pa bin pa bin tuma e tayer si lo tin otro biaha. Boso a bisa caba cu boso lo recomenda otro esnan cu ta toca cu boso na na Koffie Cultural. Sí, pasobra eigenlijk tin hende a cuminsa tambe sí, pero pa diferente motibo no por a sigui. Pero no e hendenan di Hofi Cultural so, Chong a menciona e hobennan tambe, pasobra e hendenan cu tin interes pa pa musica, anto talento tambe sigur. Si bo kuminsá un kurso di kanto, bo bo no tin mester di bai buska un instrumento karu pa bo kuminsá kuné, pero bo ta kuminsá ku train bo stèm. Anto e trainmentu di stèm ta algu ku no ta kosta nada. Ta bèrdat. Sí, ke mende bo por kuminsá asina bira mas, komo ta bisa, kómodo den kantamentu, den muzik. Anto despues bo bisa ki ey mi ta bay busca un instrumento pa mi canta y toca, asina tiki tiki bo por haci. Mi ta kere manera Lourdes a bisa tambe cu bo ta mira tin hende cu tin talento anto por ta en sa. Abo ta mire cu e anto e no sa ke por desaroya e talento ke tin. Ta te ora ke haya Training, un guia na drechi anto e e ta ripará ku loke ke tin ta mare ta sa mas dia promé. Anto ami ta keda pone énfasis riba nos hóbennan pasobra mi ta mira hopi hóben, hopi talento pero e e problema ta ku ya tin bia nan ta desviá òf nan ta haña mal guia. Ta pensa otro ke bai muchu lihe tur e kos no so mi ta mi sa papia ku otro hendenan ku ta duna guianan na na hobennan kaminda bo ta tende ku e amo manera awor el a siña toka un tiki fup el a kore bai den un banda bai bai wak e poko e fama. Ante Sí, ta berdad. E cosnan aki ta cana trankil. Ora bo ke desaroya na drechi, e cosnan tin cu bay rustig. Trankil ta tuma tempo. Cua cantica asina bo tin pa mi? Esun di Bridge Over Troubled Water cu Chan ta canta? So mi manda tur dos si. Mary a manda pa mi. Laga nos ban wak. Esun di mama tambe nos a manda. Manda nada. Nos ke laga Pa sa kon e e desaroyo di e e final a bai no ku tur hende mester a kanta un kantika ata mi tambe kanta un pero Harry ta esnan. Di Lourdes a ta hopi bon hopi bon. Bon laga nos ban tende. E ta. Riba telefon grabá. Sí. Laga nos wak ku e ta bai sali bon. E lugar no ta no ta acústico. Ta brua den otro dos ta dos pa papia. Kosnan grabá riba telefon tin bia un ta sali, un ta sali mesun kos, no, e kalidat. Pero einan nos por a tende Chong a trese su piesa dilanti ku asta Vidal a bisa ku el a impreshon'é pasobra en ferwagt ku Chong ta bin ku kansion asina. Pero hopi hende esnan ku ta tei Tur a bisa algu ku tur a hasi nan esfuerso pa bin ku un kanshon dilanti. Anto kada unu promé nan a bisa ku nan sa kanta mes. Ma dor di e tayernan, por ehèmpel Lourdes a manda mi algun titulo di kada teoria ku e tabata duna, por ehèmpel e mímikanan, bo a bisa kon. E vokal, e mímika, komo ta saka e palabra. Si, si. Bo a nota nan bon. Si, komo tin ku traha kara, forma di boka. Mi sa ku esun a drenta e esun di Un Pida Mama, e kanshon di mama ku Lourdes a trese dilanti. Tambe a impresioná e e kursistanan. Laga nos ban tendele un pida, pasobra e ora ta pasando rápidamente. Un hopi ku e kombersá si mi ta kontentu ku nos a keda ku palabra na boka. Hopi ku e bisa, si. Si, hopi ku e bisa. Asina e ambiente, asina e ambiente ta ta djasabra ku tur hende gosa en hende kanta despues Rignald Vidal mes a trese algun piesa anto mi sa tur hende gusta e piesa Julie Kersa Chò mes a Chò la lanta kasá balia tabata un ambiente ameno e dia ei mi ta ya. Nos ta haña jammer ku tur hende bini, pero esei ta kita ku nan tur esnan ku no a bini, nan lo haña nan sertifikado di di ku a presensiá e kurso. I tambe nos ta spera por ta den mart nan ei, mart otro aña ku Dios ke, lo lo sigui trobe ku un adelanto pasobra mi mes a mira e semper Vidal sa papia di ot otivrai anto e ta el a bini ku su gui laga nos bisa loke ku Otty a dunele ku mester praktika tur dia e mesun kos e instrukshonnan mesun kos mesun kos. E ta skibi na hulandes si, pasobra dor ke tabata duna e e lèsnan na na konservatorio aya na Hulanda. Anto el a duna, el a mira ku Vidal e ta un hende ku por yega leu den esei, ta p'esei el a bis'é e te yud'é pa asina. I el a hasié ku te ku la guia e meneer. George Willems, Sí, George e Willems. canción Julie. Julie na Cu- Chile. y anto eh, Curaçao a sobresalí atrobe. Bou di guia di Vidal, ku tambe el a guia hopi otro kantantenan, Boy Thodé, e mucha hòmber Abrahams, asta Cressy Ketrou, Getrou. Asina nos por sigui bisa ku e tin su potensial ku e por duna e tayer. Ma ma skohe e kantika ei, mi kasá bisa bo ta skohe kosnan difísil. Pero den e kantika ei m'a m'a konstatá ku tin bastante di e téknikanan ku el a siña nos pa nos hasi. Ei den bo mester dominá bo rosea, bo mester sa kon ta hal'é, dòkun ta bin pasobra pa pa rosea kaba na kaminda. Ke men di den e kantika ei. Ma train bon ke e sistema ke el a bisa. Ke kon nos por konkluí nos kombersashon paso nos ta mirando ku ora ta pasa esi. Mi kier a bisa si ku e tayer di kanto ei a ser supsidiá dor di Fundashon Arte i Kultura di Boneiru ku nos ta trata na trese e kultura dilanti anto nos tin hopi otro Metanan mas pa nos kumpli kuné den e fundashon aki pa nos hóbennan haña mas informashon di nos pasado. Ami kier ami kier a sugerí pa tur hende ku lo ta skucha bin hala seka bin skucha paske bon ke bon ke partisipá mesora pero bin skucha anto Anto yuda otro hendenan mas hoben, e por laki ta muchanan hoben hoben mas chikitu pero di di mediano klase di edat pa bini aserka pasobra tin ora bo tin e potensia anto bo no sa. Ta bèrdat. E kapasidat ei bo por desaroy'é den e formanan asina aki riba den un nivel ku bo por. Ya. Ya. Sí, anto banda di esei e momento ku bo bai anto haña konseho di Fidal e ta duna bo e konseho riba papel personalmente, e ta ku e papel e ta dobl'é ser'é dun'é den duna bo den bo man, ke men di ta algu entre bosonan dos, e ta duna bo konsehonan over di artikulashon, over di entonashon, over di Presentashon. Artikulashon, interpretashon i entonashon. E ta duna bo nan ku bo mes por sa e ora kiko bo tin ku bo por kambia. Anto mi ta super kontentu mes ku Fundashon Arte i Kultura a duna nos e chèns pa haña un kurso via di Vidal. So Vidal no ta, nan ta bisa na Hulandes, zomaar iemand. Ke men di mi ta hopi kontentu ku mi por haña e chèns ei. Pa mi a a wòrdu guiá dor di dje, mi ta spera ku e lo sigui tambe, pasobra awor aki ta kuminsá nos a kuminsá. Pasobra manera ora ku mi ta haña lès di kuarta, nan ta bisa bo na lès, Francis Domacassé ta bisa, nos a duna bosnan e instrumentonan pa bosnan bai kas anto pa sigui train riba dje. E kantiga ku, mi sa di John, pero e kantiga ku ami a kanta, mi sa ku e no ta kla ainda. Ke mende mi ta sigui tende kon mi a kant'é. Anto mi ta sigui praktiká tur e instrumentonan, e téknikanan ku nos a wòrdu siñá dor di Meneer Fidal. Sí. I anos nos tambe kier a gradisí esnan ku a partisipá na e tayer i nos ta hasié ku mil amor pasobra nos ke mira nos hendenan bai dilanti. Sigur. I asina oyentenan 94.7 YouTube i tambe Facebook. Canal 74, tur cu ta sigui nos riba e plataformanan ey, masha danki awe trobe cu nos por a conversa cu nos cu Lourdes Feilida Lourens y tambe Chon Teodora kennan a ricibi nan certificado di participacion den un tayer di canto, un granito di canto bou di guia di Rignald Vidal. Te otro siman cu Dios ke.